ta n'wi pfuxela esikwini ra namuntlha mahungu mi tisela hi traffic lovu kusuka exivandlenikulu xa hina Park Village. Hungunkulu leri fambaka emahlweni sikwini ra namuntlha, truck leyi tsutsuma kwala ka 100 wa tikilomitara hi awara yi nga rhwalanga nchumu kambe a yi tele hi switina, nakona a yi nga ri na mavhilwa na njhini xikan'we na lexo chela petroli. Yi tlumbile n'wansati loyi a lovile khale a vhela a fela kwalaho. Mhangu leyi vonile hi mukhalabye loyi wa bofu a tshamile khonweni etafuleni ra rhandavula a karhi a hlaya newspaper yo ka yi nga tsaliwanga nchumu. N'wana loyi a huma exikolweni a nga chayisiwa hi truck leyi a yi karhi yimile swi vavile vatswari na vanghana, ku kombisa ku vilela ka vona vatswari na vanghana xikan'we na maxaka va phuza mabyala va karhi va tlulatlula. Hi ya eka ta mitlangu, xipano xa yona Park Village xi tikumekile xi bile xipano xa yona Northwest University eka bolo yin'we ka tandza. Bolo leyi karhi yi koriwile hi yena Moses loko vafana va ha yile emavhengeleni ku ya phuza mati na swin'wana na swin'wana. Karhi yena loko bolo a yi kora i korile a ri le center a karhi a gqokile khokho leri a ri nga mi ringani. Mhaka leyi vavile yena loyi a karhi a khuzela ta mutlango ku nga yena Reason Mthombeni a hi mutwenini a karhi a khuzela. Andazi uba ndingathini na ukuthi mangilile mangihleke o mangiziphethe phansi ngirole mafa. Ka van'wani vakhuzeli va Park Village va karhi va celebrate eka nkarhingano lowu a nga wu endla Moses, ya va vona hi laha va karhi va cinacina hi yaka leti va nga hundza la misaveni. Ku hundzile kokwana Love Brown loyi a nga siya vana vanharhu na vatukulu va yena. Vana va yena ku nga yena hafu xilayi xikan'we na mahlanhle, vatukulu hi nga ha vuli ku nga Jama Phina Butter na Rama. Swi vavile vaakatiko va yona Park Village a hi tweneni tanihiloko va vulavula ka mhangu leyi. Xana swi nga va swi mi khome njhani eka ku fa ka yena kokwana Love Brown? Kokwana Brown a ri hi khomangi kahle ku ya Limpopo hi nga teki na sekeni vanhu va hosi. Kokwana Brown wa hina, kokwana Brown mbiyangwani mawe tanihiloko mi swi twa i ta lahliwa hi wavuntlhanu kokwana Brown, laha nga ta lahliwela kona i ta va a hunguteliwile hi yona nguvu yo basa ya eka ta maxelo. Leswi mundzuku nga wambirhi va ri ku ta titimeta efrijini ku yisa endzilweni ku va ku ri na mapapa etoilet. Mahungu a ya heli kambe ku hela nkarhi man'wani hi ta ma kuma nkarhi lowu taka.